Manicamagushe kubantwana bomgquba, manicamagushe kubantwana bemfihlakalo yama-Afrika, manicamagushe nje kwisizwe esintsundu siphela. Camagushe ke kwii-gatekeepers zenkolo kanti kubagcini mafa wenkolo yesizwe esintsundu. Ndiyanibulisa zinkokheli, ndiyanibulisa bomama, ndiyanibulisa xa ninonke, ndibulise nje kurhulumente osiphetheyo uqobo. Bulisa nje isizwe nasonke sama-Afrika. Kugaba ke lo inkanyamba yesizwe sama-Afrika, nguZulu liyamkhusela, ngunkwenkwezi ziyamkhanyisela, ngundalo iyamamela. Ndiyanibulisa bethuna ngale mini yangecawe. Ndiza nomba namhlanje ndithi ukuhlalisana nomntana womntu ungamlobolanga kuyazivala intsikelelo. Ukuhlalisana nomntana womntu ungamlobolanga kuyazivala intsikelelo. Chopha uyichaze mntakagaba, yicacise nozinga siyive. Asikuva thina bantu abahlalisanayo, asikuva thina bantu abahlala nabantu babo. Ichaze nkanyamba kanjani. Ndiyacamagusha abantwana bomgquba. Ukuhlalisana nomntana womntu bantakwethu kuyazivala intsikelelo. One, lo mntana uhlala naye akaphumanga kowabo ngendlela erayithi, akaphumanga kowabo ngendlela elungileyo. Khange ube nesivumelwano nabazali bakhe intoba azohlala kunye nawe. Ndiyacamagusha. Izihlwele ke zakowabo ziyaqhumba zakufumanisa ukuba uhleli nomntana wabo ngetyala. Izihlwele zakowabo ziyathini? Ziyaqhumba zakufumanisa ukuba wena uhleli nomntana wabo ngetyala. Lityala elo. Kaloku xa silobola emzini asithengi mntu kodwa sicela isilawu. Xa ngabe siyolobola umntana womntu asiyothenga mntu, siyocela isilawu. Yayiba inzulu inesilawu phakathi, sicela isilawu emathileni. Xa kuphuma oonomazakuzaku besiya bayokulobolela, bafike bathi sibone isitya esihle, bafike bathi sizocela isilawu apha emathileni. Ithi ke ngoloo nto uzathi noba okanye abazukulwana okanye abantwana bakho besenza into, bazasisebenzisa isilawu sakulomama wabo badibaniswe nesi sakowenu. Yiloo nto sisithi sizocela isilawu, makube chusi kubele camagwini. So ukuhlala nomntana womntu bantakwethu ungakhuphi nesenti, ube ku-comfort zone, ucimba fama yonke into erayithi, kuyazivala izinto. Uzobona impilo yakho ihamba nzima, ubone nizihlelele emkhukhwini kunzima, kungekho mpumelelo. Uthi uzama le akunampumelelo, kungenxa yokuba le ndlela ohleli naye ngayo ayikho approved okanye ayiapruvwanga zizihlwele. Nezakowenu mntakwethu aziapruvi into yoba uhlale nomntana womntu ngetyala. Ziyambona lo mntu ohlenyuka kweli bala loogatyeni okanye kweli bala loogaba, ziyambona qha azimazi bangubani. Ndiyacamagusha. Andizuba mde ke namhlanje, masiye phaa ke ngoku ukuba ngomphi unkosikazi okanye umfazi ofanelwe ukungena ebuhlanti emzini wakhe. Ingomphi ongafanelekanga into yokuba angene ebuhlanti. Ndiyacamagusha. Chopha uyichaze mntakagaba, isizwe simamele. Chopha uyichaze nozinga, abantu bamamele. Phaya ekhaya manditsho, akangeni umfazi olotyolwe nje watyiswa utsiki ogqiba kwaphelela apho ebuhlanti. Akangeni unkosikazi olotyolwe nje ogqitha ulotyolwa watyiswa nje utsiki, akangeni ebuhlanti loo nkosikazi lowo. Umfazi ongena ebuhlanti phaya ekhaya ngumfazi
owenzelwe lamtshato esithi liduli, umfazi othe watyiswa amasi, kuba xa utshata isintu uye utyiswe amasi. Awuwatyi ke amasi xa ngakwenzelwa lamtshato weduli. Amasi uwatya mhla wenzelwa lamtshato weduli. Ndiyacamagusha. Laa mhla wenzelwa lamtshato wesintu kulapho uyokhululwa khona utsho utyiswa amasi, utsho ube nelungelo lokuba ungene ebuhlanti. Ithi ke le nto naxa ngabe kusenziwa laa mcimbi okuthiwa zinkobe, kusenzelwa lo mama owayetyiswe amasi kweli khaya, lo mama eyakhe ibhokhwe azabe esenzelwa ngayo inkobe iyahlatywa ngomkhonto. Ndiyacamagusha. Futhi ihlatyelwa ebuhlanti ngaphakathi. Ndiyacamagusha. Kodwa wena owatya nje utsiki qha, azange utshate ngokwesintu wenzelwe iduli utyiswa amasi, xa usenzelwa inkobe emzini wakho, eyakho ibhokhwe izawunqunyulwa ngemela, futhi ke izawunqunyulelwa ngaphandle ebuhlanti, hayi ngaphakathi ebuhlanti. Zizawungeniswa iibhokhwe zona ngaphakathi, okanye loo bhokhwe yakho kuthethwe kuthiwa senzela umama weli khaya. Kodwa xa ngabe zange utyiswe iduli okanye amasi lawe eduli okanye umtshato wesintu, ayizuhlatywa ngomkhonto loo bhokhwe yakho, izawunqunyulwa nje ngemela. Ndiyacamagusha abantwana bomgquba. Bendithi nje mandinikrobise kwesi sintu sethu, mandinikrobise kwizinto esiye sizenze ngendlela ezingekho rayithi, mandinikrobise kwizinto esiye sizenze ngendlela engalunganga. Ndiyacamagusha. Kuba kaloku ukuhlalisana nomntana womntu ungamtshatanga lityala elo. Ukungena ebuhlanti ungazange utye masi kuloo mzi wakho lityala elo kwizihlwele. Ndiyacamagusha. Ndiye kweyokugqibela, eyezila. Sinomcimbi esiwubiza ngezila. Xa izila ke lixhelwa ekuseni. Umcimbi wezila ngumcimbi wesuku olunye, ngumcimbi nje wemini enye. Inyama yakhona ityiwa iphele. Sikhe sabhidana ke nomnye ubawo, ndamxelela uba ke bawo, inkomo yezila ayihlatywa ngomkhonto. Inkomo yezila iyanqunyulwa, iyalengiswa njengomkhonto okanye iyaphekuzwa ngamanye amagama, kodwa ayihlatywa ngomkhonto inkomo yezila bantakwethu. Futhi ixhelwa ekuseni, ityiwe iphele inyama yakhona ngemini enye. Ndiyacamagusha. Bendithi nje mandinikrobise nje kwezi zinto esizenzayo kumakhaya wethu. Ufika abanye bathi hayi iyahlatywa inkomo yezila, bathi abanye hayi siyombatha kwinkomo yezila. Asombathi kwinkomo yezila, futhi asiyihlabi ngomkhonto inkomo yezila, siyayiphekuza ngomkhonto, siyayilingisa. Ndiyacamagusha. Bantwana bomgquba, bendithi nje mandinikrobise nje kwezo nto. Xa ngabe mntakwethu kunosisi ohlala naye, hlalani nincokole nibonisane. Umlobole kule Disemba kule mali yebhonasi. Akunyanzelekanga xa uyolobola ube no-20,000 ube no-30,000, vela ngale nto unayo. Futhi kubalulekile umyeka goduke, uhambe uyomcela, kuba kaloku xa uthe wazithathela yena wamthwala, imali iba nintsi, kuba neenkomo ezihamba mahala. Ndiyanicebisa manene, ndiyanicebisa bantakwethu, lungisa ityala ohleli phezu kwalo. Ukuhlala nomntana womntu lityala. Ezintsukwini ezizayo, andizitsho uba ngolwesingaphi, ndiza kuncokola ngesithunzi esenziwa yi-abortion empilweni yakho. Ndiza kuncokola ngesithunzi esenziwa yi-miscarriage, and kubaluleke kangakanani na into yoba uzihlambulule, kubaluleke kangakanani na
bala moya we-abortion